Jotono khulumkha. Puila o joto nai tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk song, ma pha song norokno paiphlaiya khakchangma hambai. Tei chini media bai no bo belai hambai. Tini o chwng press meet ma khaimani keha karon tongo. Miya o je 7 tarik, 8 mas 2022, Robibar, o jaga o Sombulal, BJP ni MLA Sombulal school, BSC, mane BSC hall o jebabe Tripura Mothani join rikha hinwi samani, o kokno kisisa phirokmung ba ma saklaimung. Ang ani puila o porichoi rinai, ang khe Samnu block ni 49 under ni YTF khoroksa samung tangnai. Hwnkhe yang tongo chini takhuk bo YTF, hwnkhe bo YTF, hwnkhe chini chairman, yang bo chini chairman tongo, hwnkhe chini vice president tongo, chini YTF ni tongo, hwnkhe tei bwrwi Mothani bo kwbangma tongbaio. Hwnkhe bono kisa kok ma phirok sinai je miya o borok sao 28 ta voter, 28 ta family, 28 ta family ni 65 ta voter naki se BJP o join rwkha Nating Monu BC ni wngwi. Abo totally kok phi se ebong fake se, o kokno bisa chajaknai kok kwrwi, chini Tripura Mothani khe kebo kwrwi. Ang tabuk bono srai srai khe sanani muchungo Nating Monu BC ni jeta join rimani, abono kisisa ang saklainani muchungo. Sayajoy Tripura bo khoroksa CPM ni se, Bakyajoy Tripura bo Congress ni se, Bikramjoy Tripura bo Congress ni, Jogendra bo Congress ni, Sobendu bo CPM, Gunodhor bo Congress, Pabitra bo Congress, Soka Mohon CPM, Mukurjoy CPM. Bo o je borokno sikriwi norok CPM, Congress, IPFT yakawi jodi norok phaiya wngkha hwnkhe, BJP o norok join rwya wngkha hwnkhe, norok nok manya, khitai nok manya, regani samung ma tangya hinwi bibhinno dhoroner humki riwi, uskanimulok kok sawi borok sikriwi tobo mani se. Abo chini Tripura Mothani kebo kwrwi, eba khe Tripura Mothani tabuksak jorao BJP no thangnai bo kwrwi kho, ebong thangnani bo bobisot bo thangglak. Tamni hinkhe BJP ni jebabe samung gunda bahini, gundagiri samung tamungo chwng chini Tipra Motharok ekdom hamjakya. Haini bagwi chini jara nai tongnai takhurok, miya o jara borokni news o naisoknairok, norok kha ta bai di. Aro kebo Tripura Mothani thangnai kwrwi, borok kok phi se sao, tatal sao, 28 family hin samani, total o noita se, abo bo joto CPM, IPFT, nini Congress yakoi thangnai rok se, aro kebo BJP, nini Tripura Mothani thangnai kwrwi. Nating Monu ponchai ni wngwi chwng tabuksa jora joto samung tangnai rok tongbaio, chini Nating Monu ni chairman rok tongbaio, sodosyo tongbaio, chwng joto ek khe samung tanglai tongo. Abo borok je saklaimung kok phi se, haini bagwi ai keha ma saklaimung, chini je Goria chini pujari, boni bumung khe Sobendon Tripura, bono bo, Sobedon Tripura, bono bo hai kheno kok sikriwi sao borok je nwng chini ayang join riya wngkha hwnkhe nono nok riya, khitai nok riya, eba khe nono regani samung tang riya. Bibhinno dhoroner kok sikriwi borok join ri rio. Tei kaisa kok, borok aro 28 ta family hing samani, borokni thani 28 ta jodi family tongwi tongkha hwnkhe, tangwi srai srai khe bumung saklaiya wng. Abo hudda tatal se, kok phi se, BJP no saimano Tripura hani bororok tatal mang, tatal baji mang, borokni kuno sotti kwrwi, borokni kuno samung tangmani practical o borok kwrwi. Haini bagwi borok je saklaimung 65 ta voter phung ekta bo bumung ullekh khaimaya borok. Ekta jodi ullekh khai mankha hwnkhe borok sijak thanai je Tripura Mothani borok ya. Haini bagwi borok bumung saklaiya 28 ta family ni 65 ta voter chini Tripura Motha yakawi BJP o phaio hin samani abo pura tatal se. Tei kaisa kok phiroknani muchungo. Ang saimaya boroni jani bo news o nukha Trebol Chakma bo je kok tisamung, bo je rajani against o kok samung abo belai chaya. Jebabe ADC o kisa misa je mansak chakri riwi tongmani, abo hoito je upojukto rok man thakna, kintu bo je samani, bo je jatigoto jati tisawi samani, abo belai chaya. Haini bagwi ang o Trebol Chakmano immediately nwng bo kok ro sanani wngthung, wngya hwnkhe chwngbo chupchap achuklak, boni jobab chwng rinani tiyar tongo. Aswkno ani kok, ang kisisa kok samung arono mwthangkha, jotono hambai, khulumkha. Tei phung kaham, chini media tokphano bo. Ang kaisa sani muchungma khe hai se, miya je samano 49, samano BSC hall go je BJP rokni jogdan sobha. Urgo srai srai nujak tongkha, Tipra Mothani ki 28 voter, 28 family, 65 voter. Abo sotik ya, abo mithabadi, ake taibo kisa sani muchungo, Harkhurni je nok, abono borok hoirani khaio, hinkhe plus Tipra Mothano kokphi sawino borok 1000 taka lao hinino borok mithabadi kok sago, abono borok dati dati Sombulal bo jekhe phano phirokni wngthoi, kok phirokni wngthoi, hakhe taibo je toilet ni, toilet area, abobo sawi tongo borok, chwng kuno dino Tipra Motha, chwng ponchayat office o ba block o chwng kuno daitto manya. Abobo borok se nini toilet ni abo borok se lawi tongo. Chwng kuno dino abo Tipra Motha kuno urgo yak mariya. Abono se borok chwngno hoirani sa tongo, document rwkha, document rwbo manya, ei se bokorsor borok se sawi tongo. Akhe tabuk borok srai srai nukjak tongkha, toilet je tangmani, akhe borok already tangbo tangjiya, abono borok chalai tongo. Abono se chini oporo se mithabadi kok sawi tongo. Abono ang sani muchungo, jara BJP khai tongnai rokno, BJP sob somoi borok hoirani gunda, gunda bahini ba bike bahini tongo borokni, abono sob somoi borok abo khai tongo, abono bondo khainani wngthoi. Chini oporgo jate chap riya natwi. Bele bele hambai.